Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perhubungan Provinsi Kalimantan Selatan melakukan berbagai upaya untuk menjaga kelancaran wan keamanan angkutan armada dalam menghadapi mudik Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah. Salah satunya melakukan pemeriksaan rem cek pada kendaraan angkutan umum di Terminal Tipe B Pal 6 Banjarmasin Timur. Dinas Perhubungan Provinsi Kalimantan Selatan melakukan berbagai upaya untuk menjaga kelancaran wan keamanan angkutan armada dalam menghadapi mudik Lebaran Idul Fitri 1444 Hijriah. Salah satunya melakukan pemeriksaan rem cek pada kendaraan angkutan umum di Terminal Tipe B Pal 6 Banjarmasin Timur. Selain itu, dilakukan pula pengecekan jalan di berbagai wilayah nang mengalami kerusakan dengan melibatkan bubuhan instansi terkait, yaitu Dinas PUPR wan Balai Jalan, supaya secepatnya dilakukan perbaikan. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perhubungan Provinsi Kalimantan Selatan Muhammad Fitri Hernadi wayah ditakoni Prima TV baisukan Rabu 12 April 2023. Tujuan dilakukannya rem cek atau uji kelayakan kendaraan ini, ujar Muhammad Fitri Hernadi, untuk memastikan angkutan umum gasan mudik Lebaran benar-benar dalam keadaan aman. Sedangkan kendaraan nang dilakukan pemeriksaan adalah bus antar kota, antar provinsi atau akap, wan bus dalam provinsi nang kaya BRT Banjar Bakula. Pemeriksaan dengan melibatkan tim penguji profesional ini meliputi ban, kelengkapan kendaraan, sistem penerangan, roda kemudi, kondisi badan kendaraan, pemecah kaca, sistem pengereman, segitiga pengaman, pintu darurat wan jendela darurat, serta kondisi pengemudi nang wajib memenuhi syarat atau layak operasi. Menurut Muhammad Fitri Hernadi, dari hasil pemeriksaan masih banyak ditemukan beberapa angkutan umum nang belum direkomendasikan beroperasi dikarenakan lampu sein atau rating maupun lighting serta rem kendaraannya bermasalah. Selain itu, setir mobil kurang respon serta permasalahan kendaraan lainnya. Angkutan Lebaran di tahun 2023 ini, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan bekerja sama dengan stakeholder perhubungan lainnya, ya, kepolisian, Jasa Raharja, kemudian BPTD, KSOP, dan lain-lain, serta untuk infrastruktur jalan juga PUPR dan Balai Jalan. Kita melakukan banyak kegiatan bersama untuk menjamin bahwa angkutan Lebaran ini, baik jalannya maupun angkutannya, itu dapat memberikan pelayanan yang terbaik untuk masyarakat. Jadi tadi barusan di Terminal Pal 6 kita lakukan rem cek untuk angkutan umum yang berada di Terminal Pal 6. Jadi ada beberapa kendaraan besar yang kita uji kelaikannya, apa, kesiapannya untuk mengangkut penumpang. Kemudian kita juga, apa, melakukan survei angkutan Lebaran pada sebelum bulan Ramadan kemarin ke berbagai daerah. Kita melakukan pendataan wilayah-wilayah yang rawan kecelakaan ataupun wilayah-wilayah yang rawan bencana dan lain-lain. Nanti tujuannya agar apabila ada yang perlu diperbaiki akan diperbaiki. Kalau memang itu kewenangan provinsi akan kita perbaiki. Kemudian bagaimana agar sekali lagi menjamin keselamatan dan kenyamanan pemudik nantinya. Muhammad Fitri Hernadi berharap angkutan nang dinilai atau dianggap kada layak ini bisa secepatnya diperbaiki demi keselamatan penumpang wan pengendara lainnya.